Onde dunsanak, rancak bana nagari Bayang ko sanak. Kini urang lah mulai ka sawah baliak. Dan mudah-mudahan subur padinyo bisa untuak rayo haji bisuak. Kito manuju Bayang nagari apo ni? Talaok. Nagari Talaok. Ternyato di situ tampek Rancak bana sanak pemandangan. Bayang, wes, iko luar biasa. Iko tando ari ka ujan tu, sanak. SMP 4 Bayang. Nanti di lain waktu kito sanak manuju ka Bayang Utara. Kini ko paliang kito sampai ka Talaok. Dan pembangunan di Bayang, dan pembangunan rumah masyarakat, oh, lah mulai rancak tu nah. Mungkin barasaki di rantau, bangunlah rumah di kampuang, atau bangun usaho ketek-ketek di kampuang, supaya bisa mahiduikkan perekonomian di kampuang. Nah, karano rato-rato dunsanak kito di Bayang banyak yang marantau. Nah, kalau mulai mah banyak sanak. Ini Ko lah di Gantiang kito sanak. Gantiang. Wah, iko masih padi manguniang sanak. Waduh, ado yang manyabik. Kalau di Bayang ko sanak, hampir samo di Solok sanak. Ado sekelompok yang batanam, ado pulo sekelompok yang manyabik. Oh, masih kuniang padi sanak. Ado yang kini ko sadang bakabun, mananam mentimun, sumangko, jaguang. Mantap. Wah, iko irigasi sanak. Ko bisa sabananyo dibuek objek wisata atau ikan larangan ko rancak juo. Bayang ko ado barapo objek wisata yang sangat populer sanak. Salah satunyo Bukik Bendera. Ko urang tanam lado sanak. Ko padi sadang maijau, sadang tapi, sadang ado yo nan kuniang, baru tapi. Sabalah ko sadang tapi tu. Jadi, persawahan cukuik laweh di Bayang tu sanak. Nah, ko jalan manuju Bukik Bendera sanak. Puncak Bendera mano. Kalau dunsanak yang di rantau alun pernah ka situ, bilo wakatu pulang, pailah ka situ. Cocok untuak olahraga sanak. Kalau ado kampuang sanak, kalau lah di Talaok kito sanak, yang atau rumahnyo nampak, di-screenshot tu sanak, kasih di komen. Nanti admin melanjutkan perjalanan selanjutnya ke Bayang Utara. Di Pasar Talaok. Kini kito sudah barado di Pasar Talaok bana sanak. Sadang pasa bana nah. Mudah-mudahan virus corona cepat berlalu, pasa kembali ramai. Kini pasa ndak ramai bana sanak. Langang. Langang bana sanak. Oke, guys. Sanak. Biasa aja unitnya. Itu urang di pasa. Ini saketek tu sanak pasa tu sanak. Tapi lumayan lah. Pasa kaget tu nah. Kito lah barado di Talaok. Nanti kito lanjutkan baliak sanak. Tarimo kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.